Ai Taata, nitukusiima habw'ekiro kya hati, nitukusiima habw'oburungi bwawe, nitukusiima habw'embabazi zaawe, nitukusiima habwokuba oli Ruhanga murungi, oli Ruhanga omwesigwa kandi atagira bigobya, oli Ruhanga anyakutugondeze ebirungi byona. Baibuli negamba mu Yakobo esuura y'okubanza orukarra rwa 17 ngu ekisembo kyona ekirungi n'ekisembo kyona ekihikiriire kiruga haiguru, nikisirimuka okuruga hali Isiitwe ow'ebinyakujwa, atasobora kuba n'okuhindukahinduka n'obukyakuba ekiituuru ekireetwa okuhingura. Ntukusiima Mukama, habwokuba oli Ruhanga atahinduka. Ntukusiima Mukama, habwokuba buli kigambo kyawe eki wagambire mu Baibuli kigambo kyomeezi kandi kigambo ky'okutuleetera ebirungi. Busaho ekigambo eki wagambire Mukama ekitumirwe kutuhwerekereza, baitu ebigambo byawe byona by'amananu. Ebigambo byawe byona by'okutuha obusinge. Ebigambo byawe byona by'okutukurakuraniza. Hati ntwija omu maiso gawe Mukama, ntusabira obugaiga n'itungo lyaitu Taata. Baingi babuzirweho itungo lyabo. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, Baibuli n'etugambira ngu omusuma aija kwiba, kwita n'okuhwerekereza. Baitu iwe okaija tube n'obwomeezi kandi obwomeezi omu bwijwire. Taata, ekiro kya hati twizire mu maiso gaawe omu ibara lya Yesu. Ntusaba Mukama w'abakama, oiheyo amaani agoine goona, orwanise omusuma, omunyanzigwa Sitaani ayatwibireho ebyaitu, orwanise omunyanzigwa Sitaani ayasiisire yahwerekereza ebyaitu, orwanise omunyanzigwa Sitaani ayaisire ebyaitu Mukama. Ababaire baine itungo lyona lyafa, omunyanzigwa Sitaani eki nuwe yakireesere, habwokuba Baibuli negamba ngu omusuma aija kwiba, kwita n'okuhwerekereza. Taata, omu ibara lya Yesu, iwe okaija kutuha obwomeezi omu bwijwire. Ekiro kya hati Mukama, ihayo ekitara kyawe eky'amaani, heereza bamalaika baawe ab'omurro, heereza bamalaika baawe abarwani, bagende mu nsi yoona, bagende okuzimu, bagende omu mwanya, bagende omu maizi, bagende hansi y'itaka, bagende eruguru hansi. Taata, omu ibara lya Yesu, baiheyo obugaiga bwaitu, baiheyo sente zaitu, baiheyo itungo lyaitu, kandi balitugarurre omu ibara lya Yesu. Taata, omu ibara lya Yesu, heereza bamalaika baawe abarwani ekiro kya hati, heereza abamalaika baawe ab'omurro, bagende mu nsi yoona, baserre omu maizi, mu nyanja, mu bisaaru, baserre omu biijongo, baserre omu bidiba, baiheyo sente zaitu, baiheyo itungo lyaitu, baiheyo obugaiga bwaitu obwasibiirweyo omu ibara lya Yesu. Taata, omu ibara lya Yesu, heereza abamalaika baawe abarwani, heereza abamalaika baawe ab'omurro, barubate okuzimu, bazikuleyo ebirungi byaitu, bazikuleyo sente zaitu, obugaiga n'itungo ebyasibiirweyo omu ibara lya Yesu, kandi babitugarurre omu ibara lya Yesu. Taata, omu ibara lya Yesu, heereza abamalaika baawe abarwani, abamalaika baawe ab'omurro, bagende omu nsi ey'omu mwanya, omu nsi ey'iguru, baiheyo byona ebyaitu ebyasibiirweyo omu ibara lya Yesu, baiheyo itungo lyaitu, baiheyo sente zaitu, baiheyo obugaiga bwaitu, kandi babitugarurre ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Taata, omu ibara lya Yesu, omunyanzigwa ayasibiire ebyaitu byona, ekiro kya hati nitubisumurrayo n'omurro omu ibara lya Yesu. Taata, omu ibara lya Yesu, nambere omunyanzigwa yakwatiire ebyaitu byona, ekiro kya hati nitubisumurrayo n'omurro omu ibara lya Yesu. Heereza ekitara kyawe Mukama, ntukozesa ekitara kya Mukama Ruhanga ow'amahe, kandi ntutema emikono y'abaheereza ba Sitaani boona abakwasire ebyaitu ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Ntukwata ekitara kya Ruhanga ow'amahe goona, ntutema emikono y'abaheereza ba Sitaani eyekwasire sente zaitu, eyekwasire obugaiga bwaitu, eyekwasire itungo lyaitu omu ibara lya Yesu. Taata, omu ibara lya Yesu, ekiro kya hati ntukwata ekitara kya Ruhanga ow'amahe, ntutema emikono y'abaheereza ba Sitaani boona abakwasire sente zaitu, abakwasire obugaiga bwaitu, abakwasire itungo lyaitu omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, ntukwata ekitara kyawe ekya Ruhanga ow'amahe, ntutema emikono y'abaheereza ba Sitaani abakwasire sente zaitu, abakwasire obugaiga bwaitu, abakwasire itungo lyaitu omu ibara lya Yesu. Ntubaragira okulirekera ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Abaheereza ba Sitaani, mulekere itungo lyaitu omu ibara lya Yesu. Abaheereza ba Sitaani, mulekere sente zaitu omu ibara lya Yesu. Abaheereza ba Sitaani, mulekere itungo lyaitu omu ibara lya Yesu. Mulekere obugaiga bwaitu omu ibara lya Yesu. Mulekere sente zaitu omu ibara lya Yesu. Mulekere ebirungi byaitu omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, ekiro kya hati ntukwata ekitara kyawe eky'amaani, ntutema emikono, ntutemaho emikono abaheereza ba Sitaani boona abakwasire sente zaitu, abakwasire itungo lyaitu, abakwasire obugaiga bwaitu omu ibara lya Yesu, nambere byona byakwatiirwe omu byoma eby'eryahurro lya Sitaani. Ekiro kya hati abamalaika baawe mbagenda. Mbagenda mu maani, mbagenda mu murro, mbatematema buli byoma byona, buli sefu zoona ezikwasire sente zaitu omu lyahurro lya Sitaani, sefu zoona ezikwasire sente zaitu omu lyahurro lya Sitaani. Bamalaika ba Mukama abarwani nibazitematema ekiro kyati omu ibara lya Yesu, kandi nibaihayo ebyaitu mbitugarukira omu ibara lya Yesu. Ebyo byona ebyatubuzireho obu twagenzere kwekaguza hali abaheereza ba Sitaani, ekiro kyati mbitugarukira omu ibara lya Yesu. Byona ebyatwibirweho obu twagenzere mu mbandwa, obu twagenzere mu kuraguza, obu twagenzere mu kwehongera embandwa, ekiro kyati byona ntubyegarurra omu ibara lya Yesu. Habwokuba Mukama okatuganyira ebiro byaitu eby'obutamanya, okabituganyira Mukama. Kandi Taata, habwokuba okatuganyira ebikorwa byaitu eby'okwekaguza hali abaheereza ba Sitaani, eby'okugenda mu mbandwa n'okuraguza, eby'okuserra amahembe, ai Taata, nk'oku watuganyiire, ekiro kyati tuganyire Mukama, kandi ogororre byona ebyasobere omu bwomeezi bwaitu habw'okugenda mu biikaro ebi Mukama. Taata, omu ibara lya Yesu, tugarurre buhyaka obugaiga bwaitu, tugarurre buhyaka itungo lyaitu, tugarurre buhyaka sente zaitu. Mukama, oli Ruhanga omwesigwa. Baibuli negamba ebirungi byona biheebwa iguru. Mukama, ntusaba ekiro kyati ebirungi biseseke omu mikono yaitu, ebirungi biseseke omu lyahurro lyaitu, ebirungi biseseke omu bank accounts zaitu, ebirungi biseseke omu nju zaitu. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu omwomeezi, leka ebirungi biseseke omu mikono yaitu. Leka tutunge itungo tubure naha turaliteeka omu ibara lya Yesu. Leka tutunge itungo libe ly'ensaagi tubure naha turaliteeka omu ibara lya Yesu. Leka tutunge sente zibe z'ensaagi, tugabireho n'abataine, tukole emirimo ya Ruhanga, tutebeze enjiri, tuheereze obukama bwa Mukama bwa Ruhanga ekitiinisa. Taata, omu ibara lya Yesu, heereza obugaiga, heereza obugaiga bwa sente, heereza obugaiga bw'itungo, heereza obugaiga Mukama obutumanyire, obutwarozereho n'obutakarorahoga. Omu ibara lya Yesu, Mukama w'abakama, oli Ruhanga wa Abrahamu, Isaac na Jacob. Taata, omu ibara lya Yesu, Iwe endagaano ei wakozere na Abburahamu, okagamba, 'Omuli iwe nja kuha abantu boona omu nsi omugisa. Mukama, tuli baijukuru ba Abburahamu. Ijuka endagaano yawe Mukama wange, kandi otuseesere omugisa ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Mukama, ijuka endagaano yawe ey'esagama ya Yesu Kristo, kandi otuseesere omugisa gwawe, habwokuba tuli baana baawe. Baibuli n'egamba ngu inywe muraaba muli babi, baitu timusobora omwana wanyu, omwana wawe obwarakusaba ekyenyanja, tosobora kumuha njoka. Omwana wawe obwarakusaba omugaati, tosobora kumuha ibaale. Mukama, tumanyire itwe abazaire ab'ensi obu turaaba tutasobora kuha abaana baitu ebibi, naiwe tosobora kukikora habwokuba oli muzaire omurungi, oli muzaire ow'omwoyo, oli muzaire ow'obwa Ruhanga, oli muzaire n'ebintu byona eby'omu nsi. Obugaiga obw'ensi bwona bwawe, ezaabu n'efeeza byona byawe, Mukama, eby'omuhendo byona byawe. Ai Taata, ntukusaba ekiro kyati, osumurre obugaiga mu bwomeezi bwaitu, osumurre obugaiga mu maju gaitu, osumurre obugaiga mu bantu baawe. Leka ensi erole ngu abesiga iwe Mukama tibaliswazibwa, abesiga iwe Mukama tibalihwa mu maani, abesiga iwe Mukama tolibahemukira. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, sumurra ebyaitu byona omu ibara lya Yesu. Leka abatukubanja basasule. Mukama, hoona atukubanja, nituzisumurrayo sente zaitu omu ibara lya Yesu. Hoona ahatwatunzire ebintu tibatusasura. Ekiro kyati, Mukama, heereza bamalaika baawe babarumiirize, kandi n'okukira eki babahe sente ezi baratusasura omu ibara lya Yesu. Mukama, abantu abaheerize ebintu, abatunzire ebintu tibasasurwa. Ekiro kyati nitukingura enyigi ezi, kandi sente zaabo nzisasurwa omu ibara lya Yesu. Ntukingura enyigi za seefu ezi, kandi sente zaabo nzituruka omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, nitukusiima ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Busaho kintu kyaitu kyona ekijja kusigara mwiryahurro lya Sitaani. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, ebirungi byaitu byona ntubisingorrayo n'ekisingolezo ky'omurro, kandi ntubikumakuma, ntubyegarurra omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, ebirungi byaitu byona, itungo lyaitu lyona, sente zaitu zoona, obugaiga bwaitu bwona, ntubusingorrayo n'ekisingolezo kya Ruhanga eky'omurro, kandi ntubikumakuma, mbitugarukira omu ibara lya Yesu. Ebyatubuzireho habw'okusiisa, ebyatubuzireho habw'obutamanya, ebyatwibirweho Sitaani, ekiro kyati omu ibara lya Yesu, ebibi byaitu biganyiirwe. Baibuli n'egamba, abanyakukwikiriza bafooka bihangwa bihyaka. Mukama, tuli bihangwa bihyaka. Omuli iwe busamu kiirima, omuli iwe busaho kiituuru ky'okuhindukahinduka. Mukama, nitukusiima habwokuba oli Ruhanga omwesigwa kandi ataine bugobya. Iwe ayagaigahaize Isaac, iwe ayagaigahaize Abrahamu, iwe ayagaigahaize Jacob. Ekiro kyati amagita nigo gamu ngatukurakuraniza omu ibara lya Yesu. Ababaire bali hansi Nturagura ngu twimukiibwe omu ibara lya Yesu. Ababaire batamanyire eky'okukora, nturagura ngu twimukiibwe omu ibara lya Yesu. Mukama ohebwe ekitiinisa. Onyumizibwe Mukama. Buli asabire esaara enu Taata omu ibara lya Yesu, musweke n'esagama yaawe, obugaiga bwe busweke n'esagama yaawe, abaana be basweke n'esagama yaawe, okusoma kwe kusweke n'esagama yaawe. Ntwangirra omunyanzigwa kuleeta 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 okurwana hali obwomeezi bwaitu, kuleeta obulemu omu bwomeezi bwaitu habw'esaara enu. Mukama tukusiima habwokuba tweserekere hansi y'esagama yaawe. Obugaiga bwaitu, sente zaitu, itungo lyaitu liserekerwe hansi y'esagama yaawe. Omunyanzigwa tiyabwiba. Mukama nitukusiima nitukuhereza ekitiinisa habwokuba otugaigahaize. Haleluya! Mukama nitukusiima. Webale Taata, webale habw'okuhurra esaara yaitu. Binu byona tusabire nituraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.